Ningkan pho tangdet aphi si alangli MBBS tangdet aphi si doctor pu chetok nang. Sita pini arni ilitum Tuliram Ronghang akehai abangke MBBS ta charlilelo, research ta klemklelo, thang dengdepin pensi alangli ke doctor pu nangchetokloklo. Kroi ma nanglitum? Kroikre kedi. Lasi ilitum aphan eke pamanghu. Lapen ilitum APHLC pen ke jongdun phitji. Alanglitum aphan, alangliphan kipi a-doctorate a-degree kipi a-university ke a-building ta ave. Pule tomon alongsi pudun thap ra lo lagi. De, virtual university pu mati. A-office ta ave. A-office ta ave, a-building ta ave, latum si anke a-office ta ave, a-building ta monit ta avelo kipi abang ta. Atomon pen vansi pu hagi lok lo. De. Lalo ke mati di. Lasi nelitum puji abangke alangli labangso doctorate degree kipi abangke alangli dengdundedet nangji apotlo. Dengdundedet nangji apotlo, ilitum aphan ke patheraklo lake. Athe alangli ason son pini labangso doctor degree namdamdetlo. A-building avepin a-college along namdamdetlo. Lason thakthaksi penang arni ke lo Mongol Sing Timung na namdamdet tahai lo. Di, tangka ke dokok, tangka dokok nel ta namdamdetpo ke. Lasi APHLC pen abangke nelitum lang abangke khamthedunlo. Kroikre labangke ilitum interest nangne. Thekser thekser kacharli atum do, bang research keklem pen chepaduk atum do, medical profession kacharli atum bang ningkan pho throk chepaduk khrup khrup atum do, halahai atum palong nang, halatum hai atum archu nang. Kali ma kalang di? Lasi alangliphan government atum abangke klem abang lahenlo. Doctorate kipidet abangke. Sixth Schedule, labangso ajakong kiphiji abangke Tuliram aphansi hodai lok. Hodai lok abang kopilo ma? Tribal area pu athai abangsi seat kep abangke kengsang atum aphan alangli abangke pekdet. Pulote la Sixth Schedule kiphri ajakong alangliphansi hodai kok mati di. La kiphri thek apot, lamdon along nangkapakroi thek apot pusi alangliphan doctorate degree abang pidet. Kosonsi nelitum chekroi thek mati di. Lake rat atum chini nai. Pini arni alangliphan doctorate degree kipi lake education, upliftment and peace. Monsam pu mati di. Lo kacharli anat kachingthur lapen monsam kedo pusi alangliphan doctorate honor kipi pusi pu mati di. Kosonsi itum along monsam kedo mati. Song throk atum Dengaon along Amit Shah kevang ahut Hemprek kipipo pu alam kaningje pusi alanglitum ningjeje pulo dundedetlo mati. Hadak ana kolosi monsam kedolang. A-meeting ana dundesetlo alanglitum. Di. Lason thakthaksi education upliftment. Kaporhe anat kapachingthur pu. Ilitum jongsi kaporhe anat kachingthur pulo tangte, Karlitang Sumila Ronghangpi apran kedam inang lo kacharli athai kave. Ha Roha alongsi kengsang hem dodunsi lo kacharlidun nang. Keduk pensi bang hala hang me kekai chok pensi kapathi. Hala ke lo kacharli athai kavelo mati di. Pini arni West Karbi Anglong a-district along inut doctor, engineer manji pulo tangte ingdeng 11, 12 science kacharli atumsi entrance tokdun longji. Halaso entrance ketokdun longji aphan konatsi a-chance donang ilitum. Science a-college ilitum along ave. Engineer kemanji aphan itum class 12 science pass vek nangji.